4:30 o'n i pen dechreuodd y rhyfel. Wel, yna neb eisiau rhyfel nacwys. Oedd pawb wedi cael ei effeithio mewn rhyw ffordd neu gilydd. The designated head of the German state signed the act of unconditional surrender of all German land, sea and air forces in Europe to the Allied Expeditionary Force. Wel, cofio mynd gyda nhad a mam i di allan i Buckingham Palace a gweld brenin a brenines, teulu i gyd ar y balconi, a Churchill wrth gwrs. Cofio yn credu cododd yna di lan i weld mwy. Ond hwnna dipyn o beth achos yna filodd na wrth gwrs. Geson ni ddiwrnod hyfryd. O'n i'n gweithio ar beth chi'n galw surgical unit. A oedd yr agen y gegin, a oedd pawb mor hapus. A wnaethon ni pancakes i'r patients iddyn nhw gael te, iddyn nhw gael rhywbeth arbennig ar ddydd diwetha'r ryfel. Oedd yn ddiwrnod arbennig iawn, o'n i wedi mwynhau yn fawr. Dwi gen y list, nes i fynd y gwmpas, gofyn am pres i gael bwyd i plant gan bod ac yn gael parti fawr yn y street in Maes Glas. Mi gaethon ni barti a pawb yno yn cael jeli, bechdan am hwnni, bechdan jam a cacan. Ac oedd pawb, plant i gyd yna a'r gwragedd i gyd yn dod ar pawb di gwneud i ddarn ei hun. Ond o'n i'm o lle oedd y jeli di dod, ond oedd pawb di bod yn safio fyny i gael y pethau yma. Oedd dim ffrwythau. Dyddiau yma chi'n gallu cael pethau drwy'r flwyddyn. Ond hyd yn oed yn yr amser byddech chi'n gallu cael orenne a bananas o dim i weld. Oedd pobl allan o'r tai cwnsel arsi, a rwy'n di cario piano allan ar y gras chi, ac yn canu hwnna, pobl canu ac yn dwnsio. Oedd can. Oedd yna di gola tân chi ar y gras y byrfal chi, a'r fire engine yn dod, a pobl nad yn nhw'n rhaid o tar allan. Oedd can.